Siyanamkela Avalanche of Grace kamala mntu molweni. Namhlanje sizawufunda incwadi yabaseTesalonika besibini isahluko sesihlanu ivesi yeshumi elinesibhozo. Ezintweni zonke bulelani, kuba oko kukuthanda kukaThixo kuKristu Yesu ngani. Ivesi ithi masenze njani? Masibulele, masibe nombulelo. Siyavuka ekuseni, masimbulelo sombaba. Siyalala, masimbulelo sombaba. Ngayo yonke into yakwazi uzenzela nento etyiwayo, mbulele usombaba. Akungamandla wethu sivukile nje, kungakuthanda kwakhe. Ayingomandla wethu sikwazi uzenzela zonke izinto, kungokuthanda kwakhe. Kodwa namhlanje ndifuna mna nawe sibulele uba siye saphumelela uya ezinkonzweni izolo. Congratulations uba uphumelele. Sivuyisana nesiqu sakho nawe. Nam ndivuyisana nawe usebenzile. Kwiintsuku esiphila kuzo zezokugqibela uYesu uyeza, makasifumane sisezinkonzweni. Le ibisikhuphile ezinkonzweni, masiphikisane nayo. Sibuyele ngomfutho, sibuyele ngothando ezinkonzweni. Sikhula, andithi sikhule sihambe icawa. Cawa ibinto enkulu sikhula. Thini ngoku xa sesibadala singasayifuni? Masingayivumeli loo nto. Loo moya lowo masingawuvumeli, masiphikisane nawo. God bless you.